Pieruńska, rajsłysy, psuje się. Inga, nie słyszysz tego telefonu, no pierunie, ty się głucha, bo co? Kurde, szykuję się, nic nie słyszała. Ja muszę tu lecieć, dziołcha. Nie marudź mi tu, wiesz, że Halo? się śpiesza. Cicho być. Halo? Kto? Kto godo? Jerunie, a co się stało? Co się stało? Co, że co? Że Wiktoria sama przyjedzie. A to co, a wy nie możecie przyjechać z nią? Że co? Że nie dostaniesz urlopu z roboty. Inga, późno tu. Ja. Pogodaj się no z nimi, pogodaj się z nimi. Ja witam was. Ja ino Wiktoria przyjedzie. No fajnie! Ja. Fajnie, no sama Fajnie. przynajmniej. No przynajmniej ona. Ale dumie się rady z nią. Jezus, co się mamy przestuń? No ja co nie znasz Mariana? Ja przecież powymyślę i sam powynokwię różnych rzeczy, to normalne. I no na początku to taki opuczały jak zawsze. Ty co ty mnie tak obgadujesz? Będę mi cicho być, bo nie słyszę. Przyjedzie Fligrym, ja? Dej no mi ten Na telefon. Pyżowicy. Dobra, na Pyżowicy. Dej, To no. pogodę, bo ja się śpiesza, wiesz, wyłaża, to pogodę wszystko Marianowi. Na razie, ja. Mąż. Ty nie powiedz marudź. mi, powiedz mi z kim ona przyjedzie? Bogdanem ją poślecie. A Bogdan sam przyjeżdża. A ze swoim to dobra. Dobra, okej, jakoś tam wytrzymiemy te 2 tygodnie. Ja się już fest raduje, fest się pieronem się raduje. Chociaż wiesz, ja się już tak odzwyczaił od małych dzieci, ale mam nadzieję, że się Inga jakoś do rady z Wiktorią. No to cześć, czymcie się tam, hej. Kiedyś robotą było tworzenie, teraz robotą jest zarobienie. Ten co zarabia, wszystko se kupi, ten co haruje, jak osioł głupi. Ten co zarabia, wszystko se kupi, ten co haruje, jak osioł głupi. Zarobią poseł, zarobią prezes, w radzie nadzorczej każdy chce siedzieć. Zarobią bankier, ubezpieczyciel, rajca i prawnik i doradziciel. Zarobią tym, co siedzi na życiu, tym, co roboty się nie chyci. Śląsk się buduje, Śląsk się sztrajchuje, to cudzy biznes wszystko funduje. Zapożyczone krajnom rozkwito, a kto to widzi ze Śląska znikąd. Zapożyczone krajnom rozkwito, a kto to widzi ze Śląska znikąd. Bo trzeba będzie za to zapłacić. Ślązok wybuli, a Gorol nie straci. No to nie dziwi, zawsze tak było. Prawdziwo o tym wie historią. No to nie dziwi, zawsze tak było. Prawdziwo o tym wie historią. Śląsk się buduje, Śląsk się sztrajchuje, to cudzy biznes wszystko funduje. Zapożyczone krajnom rozkwito, a kto to widzi ze Śląska znikąd. Zapożyczone krajnom rozkwito, a kto to widzi ze Śląska znikąd. Pani grzeczna była. Ale ci urosła, Jerunia jakoś niewielko jest dziołka. Ale ciężko. A jak już tak nie dźwigo tyle, jak kiedyś pilorówki na dole, wiesz. Ja cię postawiam, Wiki, wiesz. Chodź, idziemy. I nie porwali ci tego samolotu, nie? Nie porwali, to fajnie. Bo jak mają porwać taki wielki samolot, nie? Nie. Bo u mnie dopiero porywałem, jak ten fliger jest w lufcie, a jak on jest w lufcie, to on jest taki mały, wiesz, i wtedy go idzie porwać, no.
No, a jak on stoi, to on jest wielki, to go nie idzie wykraść. Ona to tak robi! Co się zaś stało? Czemu tego nie otwierasz? No łatwo ci ta brama, no. No tam nie idzie, nie wiem, czy się tak to spieprzyło, czy co. Czekam ci, jak kupisz stadionkę pochodać, jak ona jest. Wikusia przyjechała, czekaj, to... Wy baby to zawsze macie problemy opie. Brama nie umiesz otworzyć, bramy. Poczekaj no. On jest taki patrz. nerwowy. Idź tam, Wiki jeżdżę, ona mi tam będzie płakała za chwilę. Idź do niej. Wikusia! Jak to się dać otwierać? Cześć! Nie wiem, jak ci mogę powiedzieć hello? Dzień dobry! Chodź, Wikusia, chodź! Chodź! Co na tym czekamy? Witam cię pięknie u nas w domu! No jak ci ta brama tu otwarła? Nie mogłaś to do końca otworzyć. No patrz jeszcze tu za to, tym autem. Co na woda? No, idziemy. Idziemy. Ujek zaraz też przyjdzie. Chodź, chodź. Tu jest nasz dom. Tu do kuchni, wiesz? Co posyłeką cię? Ty na pewno chcesz iść do ubikacji. Co? A jak tam we fligrze? To znaczy w samolocie, bo ty nie wiesz, co to jest fliger. Nie robiło ci się słabo? Nie? To chodź tu moment do ubikacji, wiesz? Tu się fajnie rączki umyj. Wiesz co, Inga? Ja? Baterie, czy baterie trzeba wymienić? Godołek ci o tych bateriach. Jezu, zapomniałam. A, kurde. wiesz co, działa, no nie ma co gadać. Chodź. Jesteś głodna? Nie. Wikusia, a jak tyś urosła? Wikusia, tobie się na pewno pić chce, nie? A mnie też te wody mineralne mi dasz, ja? Dam ci wody. Wiesz co, a piwa tam nie ma w lodówce. Skończ z tym Nie godzę ty Wiktorii, bo Wiktorii piwa nie dasz, ale mnie mogłaś kupić. Ja ci mogę kawa zrobić, jak chcesz. Baterii nie kupiła do pilota, piwa nie kupiła, rozumiesz? Zaś wojosz, zaś. Pana, że chycił, no kurczę, no. Ty z tym panem słyszałaś o tym, jak taki jeden gorol na kole jechał i pana chycił, słyszałaś to, ja? Nie, nie I słyszałam. taki Hanys mu go pokazuje mu na te koło go do pana, a on go do, o nie, przepraszam, to nie mój rower, od szwagra pożyczyłem. Skończ Normalnie idź się na z tymi tej dogodzi- goli, skończ, naprawdę. Z tymi gorolami się dogadać nie idzie. Jadą Wikusi teraz pojeść, bo Wikusia jest na pewno głodna, nie? Ja wiem, ty byś chciała na Nie pewno chcesz? jakieś hamburgery, ale u nas się takiego czegoś nie je, ani hot dogów, ani hamburgerów i dostaniesz fajną sam kapusta. Zjesz troszeczkę. Kapusta, no to masz kapusta z żeberkami. Wikusia, my Wiktoria. się tu będziemy tyle tu zrobimy atrakcji, że ty się oboczysz. Do zoo pojadymy. Wiesz co to jest zoo, ja? Nie. Tam są Moszkawa. afy tam są. Moszkawa, co a nie tam być jeszcze już jest zoo? zmierzły. Afy, konie, idzie żaby, nie żabów nie ma w zoo. Ale A są ty będziesz różne coś inne. jadł, ty będziesz coś jadł, teraz. Ja nie, teraz nie będę, ja się kawy napija. Piwa mi miałaś kupić, piwa mi nie kupiła, działka z tobą w ogóle ciężko. Piwa ty zapominasz się, ty masz skleroza. Ty W się tym wieku wiele ty masz lat. Ty się z monotematyczny, ty dużo gadasz o piwie. A gorzołki też nie masz, by się nalał, by się... Wikusia, twój tata też tak pije piwo. Nie. A bo tam się pije bir. Ty byś się w ogóle w tej Anglii nie odnalazł. Ja chyba ciekawa, ty byś tam pojechał. Co ty byś gadał? Ja bych w funtach zarobił, to by, ja bym miał dość funtów, to by się tam... Ale po jakiemu ty byś tam gadał? Ty byś tam chciał też po śląsku gadać. Jak to po naszemu, no. No, po naszemu, ciekawe to by cię... Jedz Wikusia, trochę chociaż skosztuj. No, chociaż Oni tam troszeczkę. mają takie jedzenie, I ja wiem, że wy nas- macie takie gotowe wszystko, nie? Kupisz, że to pojesz, ze Świnowicie coś kupisz.
Co? Marel, pij ta kawa. No nie pogonię mnie tak. Idź się przebryć, bo ty się będziesz pół godziny przebrykała. Nie, ja się eins, zwei, drei. Musimy iść, Wikusia, bo i ty się przewlekasz i się pójdziemy na spacer. Pater przyjdzie, rozumiesz, opa przyjdzie No. i to musimy być na to, Ale ja przed tym ci pokażemy las, wiesz? My mu samому fajny las, pójdziemy się na spacer. Patrz, tutaj rosną moiki. Jak ty na to godasz? Mlecz. O, widzisz, tu masz taki moik, patrz, taki mlecz, no. Tu, no. A tu masz takie mlecze, takie liście, to upa zrywał króliki. Do królików, wiesz jak był mocny. A ten pan, dzień dobry. Ten pan na czym jedzie? Na czym on jechał? Na rowerze. U nas się godo, że się Koło. jedzie na kole, nie na kole. rowerze. Wiesz, pamiętasz, ja? Tak. A co ciotka ma na nogach? Klapki, szczewiki się u nas godało na te lacie. Chodź Wiki na bok, bo nas przyjedzie, bo jeżdżą te głupie loki, czasami tu masz taką droga na boku, uważaj. A ciotka niech przejedzie, ona się tam... Co? A co to są tam za druty na wierzchu? Widzisz tam, patrz Wiki? Takie grube druty, co to są? Atrakcja, nie. To nie jest trakcja. Co tam w tych drutach płynie? O, pamiętasz na czym to teraz jadą? Na czym? Na czym? Na kole. No widzisz, już umiesz. No, już no. umiesz. Jeszcze parę razy to już będziesz wiedziała. Ty słyszałaś o tym komporcie, jak to taki mały Jasiu, to on nie umiał go dać, nie? No. Nie umiał go dać się go do 7 roku życia. Co Kiedy jest siedzą za przy- znaczek na drzewie? To jest trasa, ciotka. wiesz? Siedzą kiedyś przy obiedzie, rozumiesz? I ten Jasiu nagle się odezwał i padł, a jest kompot. A mama tak zdziwiona padła, Jasiu, ty godasz, tyś przez 7 lat nie godał. A on go no, nie godałeś, bo zawsze na obiad kompot był, nie? No, Nie, ale teraz tak ludzie nie tego. Wiki, ty wymaciał tam w Anglii na obiad kompot. Oni mają dżusy, same soki tylko, nie? Dlaczego te zielone są te drzewa? A jakie miałyby być? Czarne. Czarne? A kto ci tak godał? Mama. O, kto ta mama już nie pamięta jak tu była. Bo u nas Wiki, u nas na Śląsku ino czarny to jest wągiel, wiesz? A widziałaś wągiel jak wygląda? Tak. Widziałaś? Jak tu pierun dupnął w te drzewo, patrz. Co? Jak ty to Tu. godasz przy dziecku? Szczelu. U koniec złamany, tu widzisz ta Wiesz? kora tako tam. To normalnie I na połowę się, wiesz? pierun tam z nieba, pąbuczek się znerwował i gruchnął tutaj. No, widzisz, uzbierały ci się trochę tych kwiatków. A czemu się to tak nazywa, boli oczka? Bo jak się włoży potem, bo jak się tego dotknie i się włoży palec do oka, to będą szczypieć. Szczypać będą, ja? I będziesz płakała? Kiedy pojedziemy do dziadka? No pojadymy, Wiki, pojadymy. Kiedy pojadymy do Upy? No, nie wiem, jak pojemy obiad. Co tu zrobić jeszcze? Co ty chciał pokazać? Może, bo tu taki facet ma kunia. Znaczy, No, też by szło. Tak, wycieczka w lesie my zaliczyli. chodźcie obejrzeć, jaką fajną poza. Widzisz? Biało puszka, jaki konik fajny. Fajny. Taki kasztanek, nie? Brązowo-biały. Jakie fajne, one potem urosną takie duże, wiesz? Takie wielkie i potem wykluły na dopiero. patelnia idą. Do Brytwany. Widzisz, mieliby do tego upychać, a ta pana. Ja by to wymienił te koło, ale że tak zmachał. Ale zaś się będzie opal nerwową. Zaś się będzie nerwował. Nie wiem, no. Wiesz co, Patrz, jak ona... ja muszę Wiki powyciągać te ciuchy, bo ona się w to samo oblekła, co przed tym spacerem. No ja też się musiał oblić to samo, bo nie wywiglowanego nic masz. Może się to też uda naprawić, nie? Ale Kaj, tam co ci te koło odkręcą, one nie było 5 lat. Hej! No i co lubi pieruńskie, mieliście Ale nie? wy się te zestarzeli. Przestuń A takie głupoty. poznawasz co to jest? Ja, To jest ta wasza dzień wnuczka. dobry. To jest ta nasza Wikusia, Ja. Upa ma u ciebie. Ona taka trochę jest jeszcze nieśmiało, bo musimy tak dać Ona jeden, cię dwa musi dni. poznać. Trochę tak, żeby się ośmieliła. Siednijcie się. Siadajcie, Czego kawa? siadajcie ty. Nie, kawy nie, no kawy nie Ty pija. przestuń, upowi bez starzykowi kawa No to robiła. by się wzmocnił trochę. Kawa to... Przestuń. Kamelki mu zrób, by się piwa napił.
Chyba do kawa. Kamelki ja. Albo z listy, żebyś miała chociaż listy nie możesz. Kaj, dzisiaj przestań. Poszłabyś z ziołą po lody, na pewno będzie chciała lody, nie? Ja ty mnie wysyłasz po lody, bo ty chcesz piwo, co ty No, myślisz, do nos piwo, nie? Jo, Jakoś kwaretka byś też wzięła. Kwaretka by mi się wypielił, pani. pewnie. Co nam szkodzi? No tam jedna, Ja wam kupiła po 2 piwa i to wam styknie. 2 piwa, ty. Kwaretka, kup, nie. Kusia, chciałabyś loda? Kwaretka to Patrz. styknie. na dzisiaj. Podobny jest ten dziadek, co na tych zdjęciach, jak żeś go oglądała. Tak. Podobny, poznałeś? Ani, Kaj podobny, on był młodszy wtedy, nie? Ale, Nie no, był taki chudy. ale przecież tam mają zdjęcia od Mają jak go miał wiele, musisz go dać 40-50 opa, zł. wiesz? Ja wiem, że po angielsku to jest grandfather, to jest dziadek, ale tu musisz go dać opa, wiesz? Powtórzysz? Opa. Powiesz? Opa, starzy. Opa. No. To co, Wikusia, my się pójdziemy na lody, a wam przyniesa po 2 piwa, to wam styknie. Ja, ale giwej się, Ja, giwej. pójdziemy. No, to wy się sam pogodejcie. O, ja ci powiem, pana Żakieciu, bo jak na tym lotnisku, rozumiesz, i teraz fajnie podejrzą, no najpierw to rozumiesz, pilot nie działał, bo baterii zaś nie kupiła, rozumiesz, No ja. tak to mu z babami, nie? No i co wy tam, Starzek, powiecie o polityce? No wiesz, no tak ostatnio to mnie to już tak... Ile jest koników? Jakich koni? Chudymi koniki tam miała, widziałaś jednego konika, a pojadymy do jednego pana i obejrzysz kupa koników. Ja. Ale taką kupę, w której ktoś wykupował koniki. Wiesz co, daj jakiś album, niech się poogląda zdjęcia, jak Co, tam wy ze sam zaś Starzykiem. politykujecie, ja? A tak się Wy nie możecie rozprawiamy. o czymś takim fajnym pogadać i no dość o tej polityce. O, Zasiewadzicie, ja? My się nie bazujemy, tylko godzimy. Piłyście. Już ta kawa. Wezmę to, ja Ty jej się przyniosę. Starzykowi jeszcze podobasz całkiem, nie? No ja. Widzę mu się zarożywy, jak ty przyłazisz, nie? Bo mu się podobać, nie? Ja. Pewnie. Chodź A do wy tak album, Starzek wiesz? jeszcze umiecie, wy tak jeszcze możecie, ja? Uff. Może i mogę, ale mnie się już właśnie nie chce. No ja się wam nie dziwię, bo już jest po 50, a my się też już nie. No ja. Taki to jest okres, no. Wiecie jak to wygląda taki ten co jest między 5 a 7, nie? No, ja. No ten rzek chłopu po 50, nie? Przez pierwszą godzinę się taki dobiera, przez drugą podrywa, a przez trzecie przeprasza, nie? No, Tak to wygląda. tak to wygląda. Kto to na jest? ja. A to nie poznawasz, to jest upa. Upa, on widzisz, on jak w wojsku był, wojokiem był, w Kriegsmarine służył, marynarz był, no. Na ubotach pływał, obejrzyj taki ten fajny okryt, na takim szlifie pływał. No, pamiętacie, Starzek, jak się pływali Ja. na ubotach? Podobało wam się, nie? To były czasy. O, były czasy fajne, ja. Ocean Atlantyk, nie, tam, o, ja to pamiętam. Ja to pamiętam, bo mój upa to, a to jest dio, twój wujek to jest podobny nawet, nie? Nie, jak to nie? Że trochę mi brzucha przybyło, nie? Brzucha. No ja, tak to było. A kto to jest? To to jest? To jest ciocia. Ciocia to jest. To. Aha, tu. Ja już nie widzę, bym musiał się bryle przynieść. Inga! Inga! Przynieś no mi bryle, bo tu dzioła mi pokazuje, a ja już nie widzę. Kazik, masz te bryle. A ja wiem, kaj mam bryle, ty. Ja A wiem, ja kaj mu mam wiedzieć, wszystko ja mu pamiętam. wiedzieć. Gdybyś pewnie się stracił. Zobaczymy Kto to go to dali. jest? To jest. To cynizm, to jakoś moja koleżanka to była chyba kiedyś, moja lipsta jakoś. O tym, co się no, nie chce. Aha! A co on się nie chce, ty? Jakbyś dował na swoje miejsce, to byś bryle znalazł. Ja nie wiem, Kajsu. Pokoż i ciotka, kto to tu jest? Co to A tu jest? zajmuj się trochę dzieckiem. Jeśli sam siedla z upą trochę pogodą. To jo jest, no to jo jest. Jo tu jest, jo teraz widzę, jo tu jest, tu na Barburka. Wiesz co to jest Barburka, ja? I mody. To jest, słuchaj, Wiktoria, górniki mają święto roz na rok, 4 grudnia. Wiem. Widzisz, co się My tam tu, gadają. jak my ty, przeżyjemy te 2 tygodnie, ty, No jo, też jak my jesteś przeżyjemy. To się trochę powykupisz z dzieckiem, co ci to dobrze zrobi. Patrz Upa, by jaki się- ma brzuch. Wy nie macie brzucha, a patrzcie na niego. No, za dużo ich. Ale To powiedz mu, dużo żeby jest. trochę mniej odpowiedz mu A trochę. ja to puszczam. My tam nie tego. To nie godę, że ty pościsz, ty. Kto to jest? Co to jest? To jest ciotka jedna, nie znoży, to tam taka stara ciotka już.
Piotrze, możesz coś do tego piwa otwierać albo coś. No działa, ty nigdy, zawsze jak do niej pomyślę, przynieś coś do otwierania tego piwa, bo już tu pusto prawie mówię. To zdrowie, także Co to zdrowie. jest? To jest. A to sąsiadka jedna tu z naprzeciwka. No i tak by się upa połosprawiali. Co to jest? No to... Co to jest ty? Co Wikusia, to będzie? Co powiedzieć co to? Nie, to ja nie jest. Wikusia, chodź, wiesz, bo oni się dzisiaj nie pogadają z tobą. My idziemy, a wy kończcie już tam ta gotka, bo... No dobra, A, Chodź, to ja już pójdę. wypili co wypili, A dwa ju- piwa ino kupiła. To starzej Dobra, kto a ju- siłcie się tam lub tu, Ja, a obejrzymy się. jesteście u mnie, a? Jutro, no to jutro przyjadymy, a okej przyjechać. No tak z rana. Ale ja muszę ta pana naprawić, jak mi ten wulkanizator, te koło muszę zawieźć do wulkanizatora, nie wiem jakie tam za kulą. No tak. jak już A odkręcić, to mnie odkręci. To ci odkręci ten No, mechanik. dobra, Cześć. to z Bogiem. Inga, weź tu posprzątaj z tego stołu, bo ja się da zrzymnąć. Ja jest zmęczony, co tak zmachany. chcesz? No pójdź. Patrz jako Starzek mają wielką chałupa, wiesz? On tu normalnie, sąsiadki mu to obrabiają, wiesz, ta chałupa. A on te sąsiadki obrobią. Wiktoria, patrz, upa idzie. A jak się gramoli, Witu, witu. Ty masz ta chałupa jak Berlin, ty. Kto ci to obrobia, opie? Cześć, przywitaj się z upą. Sąsiad. A kremo cię ciotka. Ciotka, ty ta się tak ufifrała, że musiała i pranie zrobić. Tak, to było. No ale ona Ufifrałaś się, się. tutaj się nie ma kamerasić, tu jest czysto. Smakuje ci ten ogórek. Patrz tu upa ma fajne, lepsze ogórki. Jakie tomaty ma, o! Na ogródku obejrzysz. Idź tam się, pobaw się, pooglądaj się, jakie kwiatki fajne ma. No i co, jak to się podobało? Patrz ile tych pomidorów jest, no. My tego nie zjemy przez cały rok. A, tu? Pełno. Dobra, Ameryka. ale to taką wielką, tu Tak, duża. jak dynia, tak? No bo to jest dynia. Nie, to jest pomidor taki duży. Ale ładne kwiatki. Tu są A, pomidorek. no. A co tam jest? A tam się robi grilla. Wiesz co to jest grill? Się smaży tam kiełbaski, mięsko, ryby. No. I pomidory, i kwiatki, i ogórki. O, tak. O, jest dziarek. Ty coś ty Wiki, na raubie była, patrz, ona tomata, już ci tomata wzięła. Smakuje ci tako tomata prosto z krzuka, ja? No to, To całkiem inaczej smakuje niż jak się w sklepie kupuje, nie? Chodź, Elich, ty pylosz, ty lotosz, Zaraz, chłopie, zaraz. lotosz. Ja już ledwo zipia, ty. Pokoda Jest młodszy od ciebie, ale tu masz masz perfumy, chłopie. To są króliczki. Gryfne. Patrz. Zobacz jakie ładne. No, możesz pogłaskać królika, chodź. No. Nie bój się, bo ci nie ugryzie. O. O. Nie. Jork, dobyć jakiegoś króla na święta Indze, by mi Ja uciekli. Przyjdziesz na obiad, fajnie, w drugie święto i... Dostaniesz na święta królika. No to fajnie. Ten jest fajny, taki ryszawy. No, ale to jest taki rasowy, wiesz? Króliczku. No chodź tu, dam ci ogórka. Niegrzeczny króliczek.
też jest króliczek, a tam jest kura. Dasz mi takiego króliczka? No takiego ci nie mogę dać, ja bym ci dał wszystkie takie króliczki, ale Kaj, ty będziesz to w Anglii trzymać na 4. piętrze, 45 królików, ale mogę ci dać większego króliczka. O, tego możesz zawieźć do Anglii i on ci będzie służył jako pamiątka po Śląsku, o Śląsku i o królikach, i o wszystkich zwierzątkach, jakie tu mówię. On nie jest prawdziwy. No ale nie jest prawdziwy, ale będzie ci przypominać te prawdziwe króliczki, wiesz? Śliczny plusaczek. Wujku, zobacz jakiego dostałam ładnego plusaczka. Opa, to my już idziemy, do środka idziemy, ja? To idziemy do opy, chodź. Pokażę ci twoja kuchnia, umo, wasz kuchnia, wszystko mo. Wasz kurb mo, wasz pek. Teraz posiedzimy chwilę u opy, Wiki, a potem pójdziemy do sąsiada, do koników. Jademy, Wiki, patrz, jakie sunki fajne, zimą, jakbyś ty była zimą, to by cię przywieźli na sunkach. A to jest traktor, wiesz? Traktor. O, patrz, Wiktoria, tam konia, widzisz? Jaki fajny konik. Chciałabyś się porajtować na koniu, Tak, ja? A tam ale jest się boję. taki wujek Mariusz się nazywał. Jak poprosisz wujka Mariusza, to on ci... Boisz się na koniu jeździć? Nie bój się. Jak rychob mo kuku na muniu, to godaje się, że mu konia się godo. Chodź, idziemy do wujka, on ci pokorze. Mariusz pokorz i wsadził na te siodło. Cześć Wiki, cześć. Cześć. Wiesz cześć. co? Godał, że mam konia, ja mam ptoka na punkcie koni, to jest całko większość. Mam teraz taką fajną dziewa, nazywa się Karina. Ty się nazywasz Wiki. Wiktoria. I powiedz mi, chciałabyś się na takim koniu przejechać? Tak, Ale siedziałaś już kiedyś w siodle? tak. Takim prawdziwym siodle. Ale wujek ci pokorze, jak się siedzi. Najpierw cię weźmie, to na barana cię Co? weźmie na Chcesz plecy. spróbować najpierw na takim siodle siedzieć? Tak. O, to dziadek pomożesz? No jak by umiał, to pomogę. Teraz robimy taką komedię. Pójdzie cię wsadza. Skakuj na siedzenie. I teraz się Jestem chyć wujka, chyć cię za kaja, Uwaga, bo żeby nic nie będziemy chciała. stować Tak. wyżej, trzymaj. I teraz powiedz O, jest. heta, wista, brwio. Powiedz Tak? wio. Na początku będziemy trenować. Nie bój się. Jak na koniu pojedziesz, to tak pojedziesz, no. Tak pojedziesz na koniu. Ale ciekawe, A powiedz wujkowi wio, wio. Heta, wista. I brrrr. Jak go dość pry, to koń z tobą. To trzeba dawać pieruńsko pozór, wiesz jak się na koniu jedzie. A teraz możemy spróbować na prawdziwym jak chcesz. Tak. Tak? Chcesz spróbować, nie boisz się, Wiki? Aż sama zeskoczysz. Wiki, weź się, upa idzie. Idź tam, Wiki, do Mariusza, a my się siedniemy. Pójdź, upa się siedniemy. Jork, słyszałeś, że Mariusz się ożenił z taką działą z Kielc? Nie. Z Kielce, wyobrażasz ty? Ja? Hany z Gorolicą się ożenił. To jest niesamowite. Ale moja oma go dali, że w każdej porządnej śląskiej rodzinie musi być przynajmniej jeden gorol, A nie? to prawda. Ale wiesz co mój opa sprawił? Że tyle nieszczęść na jedną familię styknie. No tak to wygląda. To mądrze to powiedział, no. Ale fajna pogoda mamy dzisiaj, Ja, patrz. Patrz jak tam na niebo wejdziesz, ta śląsko ziemia jest riki fajna, nie? ja. I ona musi do tej Anglii jechać, ta Wiktoria. Po co ta dziołcha tam pojechała, ja nie wiem ty. Co ona tam widzi w tej Anglii? U nas by też jakoś robota chciała. Musisz pamiętać, żeby trzymać nogi w tym przytrzymaniu. Trzymaj się tyła.
Słyszałeś to, jak jeden taki upa przyszedł do doktora i padł, panie doktorze, jak robię te rzeczy w ustępie, to normalnie mi szczęką narywa, nie? No, to taki przypadek miał. On, ten doktor mu padł, musicie się, ta rolada co jecie, to musicie ją z nici rozwiązać. Stolot. No, ja, bo on kurzy, wiesz, cygarety bez filtra, wiesz? A to są tam góry? To są hołdy. Kiedyś tu były kopalnie, ale kopalnie pozamykali, zostały nam same hołdy. Na całym świecie nie ma czegoś takiego. I no u nas na Śląsku. Ja. Ten zapach tu, normalnie Ja, jakby to- perfumy prosto to z jest- Paryża, opie. To jest prawdziwy Paryż, kurde. Mariusz, fajnie ty mocie, fajnie widzę, że gnoi tu mocie, fajnie, konie moc, stodoła moc, a halby nie moc czasem. Miałek jeszcze dziś o rano, no mi taki pacler to wyżar. No, opie. Przyszedł po Ktoś złom. nie wiedział, że my tu przyjadymy, wiesz co? Haharstwo, wiecie, jak ta gruba zankła, trochę haharstwa się sam naprzysmyczało, ale tak, w No porządku. to haharom do Bożgorzowa. Ukradli mi gizdy. Także Ty, my się tak usprawimy, fajnie, a kaj ta dzioła No jest? właśnie, kaj jest ta dziocha? Pełna jeździ jest. ze zadku. Aha, dobra, Wiecie, jak dobra. poradzi jeździć? Dobo się rady, ja? Chodź. No, Ja to działki umiem rajtować na koniu, ja. Bo jest starszy, to dopiero będzie Są na poradził. są z koniem, żeś ją zostawił. Ja. No to ryzykowne, chłopie. No, Ale to jest bardzo ułożono klacz. ja. Także ale- się nie boję wcale. Ale Wiktor raz zdolny, tak? Ja, poradzi, ida tam kuni. Wiesz co, jak tak siedzimy, poci, idziemy się obejrzeć, żeby nam kości nie stwardniały. Osteoporoza, wiesz, już w tym wieku nam grozi, opie. No właśnie, Trzeba jak się tam- trochę ruszać. Idziemy obejrzeć, jak ta dziołcha tam jeździ, Rajtuje. rajtuje na tym koniu. To teraz Ewa będziesz musiała konia kupić niedługo. Ja kiedyś rozlot na konia i że śleciał zaraz. No, to dzisiaj to już by było na tyle. Nie, Chodź. jeszcze jest. No, niestety już na dzisiaj musimy kończyć, wiesz? Nie. Tam czeko wujek na ciebie, dziadek. Także chodź. O, dziękuję ci bardzo. Co masz taką głowa spuszczona? Ty tak łeb spuściłaś jak ten koń. Ja. Wiki, i co, podobało ci się na tym koniu tak rajtować? Tak, ja chcę znowu jeździć. No to jeszcze Poproś tam mama poproś w Anglii, żeby ci konia kupiła. Wiesz? kaj go Ja wiem, będziesz trzymać. Chałupie. Jak go będziesz trzymać tego konia? Nie wiem. Hopy, liście tam dali do siodlarni trochę pogodomy. Pogodomy, siodlarni, no to pogodomy. Ja. Chodźcie tu, kajupa. Ufa, idzie, kulo się po leku. Siodnijcie se na chwilę. Wiki, siadaj. Napijecie się czego? Gorzoły nie mum. Nie możesz, a piwo możesz. Mum, tam jeszcze ida. Ochocin tu widzę, to przynieść jakoś fajny kufelek piwa. No, zimnego. to zaraz wypijemy fajnie po piwku pogodomy. No, tu widzę jelenia może jakiegoś tutaj. Ale kopisko. No. I jak ci się tu Wiki podobał? Fajnie. Patrz, tam masz w tym biksie taki plastikowy, to możesz grzebienie do konia, wiesz? Żeby je fajnie ufrizować, poczesać. To się kartaż nazywał. Kartacz, czy jaki kartacz, czy co No ty tak, to? ty było tam się na konia trochę Ale znowu. o panie Godej, tyś miał z koniami do czynienia. Ty Nie masz chyba konia, ty. mi tyś. Ty, a Kaci to z tymi koniami miał do czynienia? Jak to? U dziadków. Na Wielki Pardubicki chyba. O nie, na wielkie Ja podróże. boś ty z konia śleciał jak ta Anna. O, z dupki to tu, o, z dupki. Tak. A patrz jakie obrazki fajne tu. Wiecie, zaraz moja przyniesie fajnie po piwie, my se siednymy, ty się napijesz kompotu z Ty, a wieprzków. powiedz mi Mariusz, ta twoja Richigierska z pochodzi, a? No jest, To kiec, jak ale... się dogadujecie ty? No wiesz, no umie już po śląsku dużo. Ty Nie- swoje, ona swoje, nie dogadać, nie? Ja ci niekiedy coś tam napisze, wiesz, nie? ja coś tam powie, ale już poradzi coraz to więcej. No to fajnie, fajnie. No, także wnet będzie. A kawici się trafili? My się trafili na punci. Rożech poszło.
Kaj to jest punci, co to jest? Do Częstochowy, jak szło piechty. Aha, do Częstochowy. No, bo chciał rzekać sobie miał dobro baba, nie? To musiałeś grzeszyć nieźle, jak musiał rzekać. Ci nie specjalnie udało. No niestety, no bo młody bez tu, że chciał piechty, bo jakby przyjechał autem, to bych to rozdrapał Tyś fekcie. był kiedyś, Jork, na pielgrzymce. Ty się bezbożnik, ty. To byś się wybrał. Ciepło, ale w kościółku będzie fajnie, wiesz? No lotos, A kaj ty masz binder? Widzisz, że opa herc klekotu mało Ty, ale dostanie. kaj ty masz binder się ciebie kutum? Jak ty wyglądasz w niedziela do kościoła, ty? Ty, a kto tu ma binder? Kiedy hop ma binder? Ciepło, słońce, klara, plaży, a ty mi tu binder będzie. Ale ja mam do ciebie binder. Ja mam zawsze w taszy. Moż. Ty przez to niezawiązany, ja nie umie wiązać bindra. Schowaj go do tej taśki. Te, mnie się hęgiel urwał. Ja się muszę nową taszę kupić. Nosisz byle co w tej taszy. Cześć! Nie, cześć! Cześć, hello! Jak się macie? Cześć, Wiki. Cześć. A wyście skąd się tu Cześć, znaleźli? cześć! Do kościoła przyszliśmy. Cześć. Co, jak Ci się podoba w Polsce? Fajnie. Niedługo do Anglii z powrotem pojedziemy. Nie. No, spodobało jej się, spodobało, będzie problem. Tak? Ona się tu tak nadała. Super się tu czuje, naprawdę. Fajnie razem, nie? Tyle godzin, jeszcze mamy czas, tu się skoczyli na tym zdjęciu. Ale no, symbolicznie, bo to wiesz, autem się jedzie. No jasne, jasne. Jak autem jedziesz, to więcej jak 3 piwa nie możesz wypić. Musisz dać Nie, kozę. symbolicznie. No tam czasem Indze nie wejdzie, opa, bo Inga zaraz poczuje, larmo będzie jak pierun. Staszek, wypijcie te piwo, pijcie, bo dól docie te piwo, będzie długo księdza sobie leczymy, zaraz się mszą kończy. A kto płaci? Zapłacone. Opa, ma tu kredyt otwarty. No, Na pół. bez emerytura to wiesz. Będzie jak dostaje, to mu odpisuje. To idziemy, chodźcie od tej. A nie kupujcie czasem Indze, bo śmierdzicie tym piwskiem strasznie. Przyjdźmy dzisiaj za Eucharystię, a wysłuchać się Bożego. Co tam, Wikusia? Musimy się co wybrać dobrego, wiesz? Na obie, żeby co nowego uważać. Nie boli cię czasem brzuch? Jaki na pewno? Patrz, jak my się takie coś zrobili. Jeszcze gorączki, dziecko. Coś mi jest coś jakoś taką markotną. Co byś chciała, co byś mogła ugotować, co? To, albo te kartofelki. Nie wiem, zaś to Maria nie będzie miód. Nie chcesz się położyć? Aby się położyć, ja? To idźcie tam do góry, do ciotki, do pokoju, wiesz? Halo? Dobry, sąsiadko. Co?
Co wy tego docie? Naszą Wikusia! Marian! Godzinu. No nie przecież tak, ja się chciał żynąć trochę. Co się, czemu ci, co się stało? Wiesz, co się stało? Co? Ta nasza Wikusia pieprzyła tym chłopcem od sąsiadki. Co? No, godą ci. Nasza Wikusia? Ja. Tym? Z Ryblasą? Ja. Gdyż oni mają po 12 lat. Ja, kule, ale dzwoniła do mnie, musimy, wiesz. Przestań. I powiedziała, że trochę zwrócimy jej uwagę, nie? Ale się czuje, że taką mało chudą, No. a tym chłopcu... A co jej tam bez zwracała uwaga? Ty, Nie, no tak nie możemy przestrzeń. A ja nie wiem czemu, nie? A wiesz, a wlazła taką niby choro, wiesz? No się i chciała co? legnąć. A to już teraz wiem, bo wiesz, pobiła tych chłopców. A ona jakieś umie judo albo A co? ja że wiem. Tam ta Przecież gimnastyka inna, To nie? są najduchy, to są rojbry i ona im wlepiła. Fajnie. To po tobie to mo. Ale sąsiadka Ja- będzie zło, nie? No kule. Dlatego ci godą nie No możesz tak. powiemy jej, że ona się uczy karate, No, trenuje, że to tam wiesz. coś. Niech może chłopcu pośle na jakieś zajęcia, żeby tu Ja. nie, Idę tam do tej nie Wikusie, wiesz? bajtlowali. No idź Idę do tam niej. do nich, no. A ona, ale cało, nie ma jakichś tam siniaków albo fleków. Nie, bo wlazła taką, Jakiś, wiesz, bo, żeby po tym nie było, pokorno. wiesz, żeby po tym Tak nie jak ty było. jak popijesz, to też taki pokorny. To Jo? mo dokładnie ta twoja mina, ale to wszystko znów. Wiki! Wysiadka. Odpił się teraz. Radzisz się sama. Weź się wszystko, wiesz? Ten paryzą żeś też mogła wziąć, wiesz? Bo może lodzi. Weź go, ja. A zamykaj fajnie. To co? Chodź. Wiesz co, fajnie, że ujek zaś naprawiał te koło, wiesz? To przynajmniej się same pójdziemy. No ja się muszę sam znaleźć, kaj to mamy iść, wiesz? Idziemy się. Patrz, tu się możemy swoja gęba wsadzić, widzisz? No, to ty idź tam do tego, ty się tam dopasujesz, a ja chyba tu. Popatrzymy się. I co? Jak myślisz, pasujemy do tego obrazka? Tak, ja jestem troszkę za niska. Za niska, to musisz na paluszka stanąć. I co? Już staję. No widzisz. Teraz się zaliczymy do tej małpiej rodziny, wiesz? Patrz, zobacz się. Całki. Widzisz, jakie mają garby? Tak, duże. No. A co one mają w tych garbach? A ja się prawie się tak nie znam na tych kamelach, wiesz? Ale... On jest mały. Sajmiri. Widzisz, te koczkodany, one się tak podobniają do drzew. Widzisz, jak nie widać. Skacze. Dlaczego ujek na małpy mówi afy? Ach, wiesz co, ujek tam ma zawsze swoje jakieś nazwy. Ja nie wiem, wiesz co, u nas tak zawsze go dali. Wiesz, na małpy afy. I to tak, u nas się tak do dzisiaj go do... Jezus, jaki ty masz ten pysk czarny, masz ty jakoś chusteczka, ja? Nie masz nic. Jakaś tam musimy znaleźć końcak wody, co ci ta gęba umyć. A mam sam trochę. Daj no sam cię trochę poobcieram, bo... No. Ujek powie, kaś ty z nią była. Ty afo. I tak do mnie powie, ty afo, wiesz? Dobra. Idziemy dalej szukać tych tygrysów, wiesz? A czemu nie lwów? No lwy też się poszukamy, wiesz. Jestem cała brudna. Jeronek, ty żeś się obciaprała, czekaj. Patrz, a ta bluzka też. A co tam? Wypierymy. Ciotka kupi nowo, wiesz?
A smakował ci ten lód? A, czekaj, bo i gęba masz całą. Musimy poszukać trochę rzeczywiście wody, wiesz? Musisz się tak oblizać, no. Fajnie, a ten jęzor masz długi. Nie no, trochę cię, że to obtarło, ale musimy iść się umyć, wiesz? No Kaś, tu znajdziemy jakąś aplikację, nic się nie przyjmie. Siedźmy się na chwilę, się odpoczniemy, co? To co jeszcze będziemy oglądać dzisiaj? Wiesz co? Jeszcze się pójdziemy obejrzeć niedźwiedzie. O, tu są niedźwiedzie. A my są tutaj. Kaś tu było. Co moja koleżanka w Anglii mówiła, że tu w Polsce są białe niedźwiedzie. Białe niedźwiedzie, że u nas są. To wiesz co? Ona chyba musiała widzieć ujka. Bo ujek jest już biały, wiesz? Nie. Nie ma tak, żeby w Polsce chodziły białe niedźwiedzie. Zresztą idziemy, obejrzymy jakie tam są, wiesz? Dobra? Odpoczęłaś trochę? Tak. Dobra, to idziemy. Jezus Maria, to jest niebezpieczne, czy... Nie, to jest spokojnie. Co, ty się nie boisz? Nie. No, jaki dotyk ma? Niesamowity, nie? No. Dziękujemy Pani, ona jest taką... Ona przyjechała tu z zagranicy i wszystko ją ciekawi, wszystko ją interesuje. Pewnie, masz jeszcze raz pogłaskać. Koleżanki nie wierzą, żeś łaskawie. Musimy schować, proszę. Dziękujemy Pani bardzo. Patrz, chwila, moment. Gdzieś tu chodź. Chodź, się chodzi. Ale się nie wystraszyło, wiesz? Ciociu, zobacz, ta małpa wygląda jak wujek. No co ty po... Ale patrz, liścik. Tu ta broda. Czekaj, obejrzymy, jak to się nazywa. Gereza abisyjska. To ja teraz do ujka będę go dała, ty Gerezo. A my nie będziemy wiedziały, o co nam chodzi, wiesz? Aleś wymyśliła, wiesz? No, tak, Patrz, jaki fajny, nie? tak biega i co on robi? Nie, nocny. To idziemy dalej. A tam drugi, zobacz. O, ale ten już jest trudniejszy. To wygląda jakby się Ciekawe, czy do wody przyjdzie. Fajne, nie? Ciociu, a co tam za zwierzę siedzi w tej klatce? Ty patrz. Lew? Dlaczego on jest bez grzybych? Patrz, jaki fajny, nie? Tak, ma grzybę. No. Tak jak w tej bajce, nie? No. Ale nieprawdziwe. Serio? Cześć! Ty, jak masz na imię? Nie chcę go dać. Jak normalny hop. No je na ogonie. Ty spadniesz, ty wynoknij, ty wynoknij.
Boże, jest taka zmęczona. Jezus, Wiki, obejrzyj się. Komu się do auta wromać. Jezus, chodź, leć szybko, no czy my umyj wszystkie szyby. Obejrzyj no. Co? Jezus, ja muszę zadzwonić, wiesz? Ja całą rękę. Zobacz, ciociu, tam panu narty ukradli. Wiki, ty się udano, ja. Czekaj, jaki to był numer na ta policja? 997. 997 chyba, albo 112 to się dzwoni, nie wiem. 997. To jest, wiecie co, bandziorstwo. 997. Tak, auto. Co cię głowa boli? A mało co? Mało już śpi? Nie, mało tam na komputerze siedzi, wiesz? No co, zaś na tym bleble, ja? Czy jak to tam, gadu? czy- Teraz ci gadu, nie bleble. Aha. I co tam pisze ta mała? No wszystko opisuje, to ona jest tako sam zadowolona. Ja? Ona będzie miała stąd bida odjechać, wiesz? Już. A wiesz co to jest za dom, Wiki? Obejrzyj się. No. To jest Śląski Urząd Wojewódzki albo Marszałkowski Urząd też. I niektórzy złośliwi gadają, że to jest śląskie koryto. A wiesz po jakiemu tak gadają? Bo tu siedzą ci, co nas gnębią podatkami. No, chodź, idziemy. A co to są lampy? Lumpy. Lumpy to są takie hachary, najduchy i łobuzy. Aha, a ciebie chodzi o tego lumpy? O Zefla lumpy, aha. To był taki nauczyciel, wiesz, który uczył w szkołach, działacz społeczny. To był taki polityki, nie? Co się polityki trzymał. Idziemy. Patrz jaki wielki pan tu jest. Taki hop wielki. A wiesz co to jest? Skąd wiesz? Przeczytaj, no umiesz po polsku czytać, nie? Poczytaj co tam pisze. Wojciech Korfante. No Wojciech Korfanty to był chłop, który przyłączył Śląsk do Polski, wiesz? A jak on go przyłączył do tej Polski, to go potem taki jeden, który tam ma pomnik, taki na koniu, pójdziemy obejrzeć, to go potem zawarł. A w końcu się na tym skończyło, że go otruli. Tu w 1939 roku go otruli. W Warszawie w areszcie. I tak to było, także się lepiej nie było w polityka, bo to jest, wiesz, polityka to jest niedobra rzecz. 1873. To on w 1873 Urodził się urodził, jasne. A uma go dała zawsze, jak się chłop rodził, 1939. jak się chłop rodził na Śląsku, to uma go dali po toś się ląd, żebyś ciąg. Wiesz? To znaczy, że po toś się rodził, żebyś pracował, żebyś robił ciężko. Chodź, idziemy dalej, idziemy do tego pomnika na koniu, chodź. Wujku, ten pan ma konia. Nie, ten pan nie ma konia i on siedzi na koniu. A wiesz co to jest? To jest ten, co zawarł tego pana Korfantego, Wojciecha, no. A jak on się nazywał ten pan? Poczytaj. Józef Piłsudski. Podoba ci się ten pan? Nie. Nie podoba ci się? To Korfanty jest fajniejszy, ja? Konik mi się podoba. Konik ci się podoba, no to jasne. Dlaczego on się nazywa Piłsudski? Bo dużo pił? Nie, on wcale nie pił, on się tak nazywał, po prostu Piłsudski. On jeździł na kasztance, widzisz? Wejrzyj się tam, jak ta kasztanka wygląda. No. No. Kasztanka. Bo ona miała taką farbę miała, jak kasztan wyglądała. Taką brązową. Tu nie widać, bo to jest, ten pomnik to jest z tego, z czego on jest, z kamienia, nie? Tak. Wyrzeźbiony. No właśnie, właśnie. Podoba ci się taki konik? Podoba mi się. A co ci się najbardziej w tym koniu podoba? Uszka. Uszka. A jeszcze co mu fajnego taki konik? Kopytka i ogonek. Kopytka, ogonek, tak. Jeszcze to mu pora fajnych rzeczy, abyś takie
przyjrzała z bliska. Wiki, chodź tu ku mnie. Idziemy, przestań już te kobelity robić i te kopytki. Idziemy dalej. No. I tak, teraz zaś zobaczysz coś fajnego, wiesz, Wiktoria? A co to są za skrzydła? Skrzydła, wiesz, to jest pomnik Denkmal powstańców śląskich. Wiesz co to są powstania? Nie. To nie jest tak jak ktoś powstanie, położy i powstanie, nie? Jak komuś się coś nie podoba, jak źle rządzą w jego kraju, to robi powstanie. I Ślązoki zrobili powstanie, zrobili ci powstania. I na cześć tych powstań właśnie ten pomnik powstał, ten Denkmal. Jak otwierali ten pomnik, to wujek tu był na tym placu, wiesz, tu wtedy było całkiem inaczej, trawnik taki był i tu było ponad milion ludzi. I dostał każdy, który tu przyjął, to dostał oplerek i rzymła. Wiesz co to jest oplerek? Nie. To jest taka kiełbaska, parówka. A rzymła to wiesz co to jest, nie? Nie. Rzymła to jest bułka, no. Bo oni na tych skrzydłach, te powstańcy, chcieli wylecieć do Polski, wiesz? Bo my wtedy byli pod Niemcami. Całe Katowice, cały Śląsk był niemiecki. I powstańcom się już, Ślązokom się już nie podobało. Bo te Niemcy cały czas nas grabili. Z tego węgla, co tu był, cały czas nas brali. I myśleli, że jak przyjdą do Polski, to im będzie lepiej, nie? I zaczęli się bić, hajać się zaczęli. No i tak się hajali i aż wywalczyli ta Polska. Bo Polska, tak jak nas Niemcy grabili, tak nas teraz Polska grabi, wiesz? Walczyli ta Polska, a oni dużo się hajało Bestuż, bo ten wóz powstania, to pamiętasz ten pomnik, to my oglądali, Korfanty się nazywał, Wojciech. I Korfanty powstańcom obiecał, że do Pokrowie, wiesz? A Niemcy no obiecali koza. A co byś wolała, krowa czy koza? Krowa, no jasne, bo krowa jest większa, nie? Bestuż się dużo poszło bić za Polska. No a teraz po tym te powstańcy Nikerę później zatęsknili za tymi Niemcami. I przeważnie poumierali w Niemczech te powstańcy. Jork Ziętek, bo nie dał wszystkich pieniędzy, co my tu wypracowali. W Warszawce trochę ściągnął tych pieniędzy i tu wybudował za to wszystko. Ten hop, co on tam ma? Co to ma? Czym się podpiera? Kryka. Kryka, no po naszym się go do kryka, po polsku jakiego do... Laska, tak jest. I ten hop tu dużo do Śląska zrobił. Tamten spodek, ktoś widziała, co mnie oglądali, to dzięki niemu powstał. Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku. Wzorzeć była, to też dzięki niemu powstało. A co tam widziałaś w zoo? Lwy, no. A afa widziałaś? Tak. Patrz jakie ono szczewiki wielkie. Wielki hop, nie? Tak, duży. No. To się musiałaś... Pomyśl, jak on był żywy, to się go wszyscy boli, nie? Bo jak stanął na tobą taki hopina, to by się wystraszyła, nie? Aha. No. Ale on w naturze był trochę mniejszy niż tu jest na pomniku. Pomniki zawsze są większe, nie? Tak. Niż faktycznie to jest. No. A wiesz czego ten pomnik jest odlony, z jakiego metalu? Nie. Ze spiżu. Wujek już jest zmęczony. Siedniemy się, Wiki, ja? Tak. To siadaj na życi, tu fajnie wujek się tu siednie. Siadaj. Tutaj abyś za siebie wyjrzała, to tam wujek kiedyś jeździł, tam był Peweks tam był, wiesz? Bo kiedyś u nas były złotówki, a się za dolary kupowało dżinsy, nie? $8 takie dżinsy kosztowały. I to było bardzo dużo pieniędzy, bo $1 był po 80 zł, a teraz po wiele jest. Podoba ci się tu? Tak. Jak tu jest? Fajnie. Fajnie, super tu jest. Do Anglii już nie pojedziesz, nie? Nie. No, a co mama na to powie? Nie wiem. Najwyżej, niech się tam siedzi, nie? Albo może przyjedzie na złot. No tam wyjechało tych Ślązoków, tam wyjechało, do Niemiec wyjechali, do Anglii wyjechali, jeszcze jakaś do Holandii na roboty, wszędzie wyjeżdżają. A my tu siedzimy. My tu są i wydymy. No. Chodź Wiki, idziemy po leku, bo ciotka będzie nerwowo, kamy tak długo są. Ty zaś musisz przełazić bez ta dziura, ty. Wszędzie działach.
Tak, ja nie wiem, ta mama ma cierpliwość do ciebie. Chodź, idziemy. Chodź. Aj. Wiesz, ja już mam dość, idziemy już do auta. Nie, ja jeszcze chcę pospacerować. Nie, Runie, pospacerujesz u nas na placu, chodź, idziemy. Oj, Wiki, niedługo będziemy w domu. Takim wypierdkiem musimy jechać, auto się nam zepsuło. Ale trudno. Co tam ta dziążka robi? No widzisz, jak się we fryzjera bawią, dauerwele się kręcą, nie? Wiesz, jakie to są dauerwele? Jak jest weli, to są dauerwele. Nie wiedziałeś, no ja to. A skąd ty możesz wiedzieć, upa? Co u nich tak długo nie ma? Nie ma, przyjdą, nie nerwuj się. Ale Widzę, wiesz że co, już- szlafrok oblekła ten nowy. Wiesz co? Fajnie masz ten szlafrok, wiesz? Ale bez szlafroka to trochę lepiej wyglądasz. Skąd? Przyjdą, nie nerwuj się. Ona może coś jakaś nawaliła tym chłopcom, nie? Przez tym lepiej tak nie godaj, bo sąsiadka nas tam pogryzie. Ty upa idzie, o Ja widzę, idę już. Upa kaj tak długo łazisz, Dobry się wieczór. ćminie długo. Ale ona koniki pasła. Koniki, a ty co? A ty jest po piwie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, no widać. Siedźcie się, chodź Wikusia. Bo trzeba już spać, trzeba już coś spać, wiesz? Wiecie co? Wiciu. Upa, podźcie tu, no, podźcie, no. Kaj się tam ciśniecie, siadajcie. Siadajcie, bo może się napijemy po piwie. Może. No ja zawsze mówię. A może tak parecka byśmy wypili, co? No. Tam piwem się będziemy mazać, nie? Jasne. Bo Nazaro idzie spać, to my się machnemy, wiesz? Po jednym? A jak? Po jednym, opie, po jednym się będziemy mazać, ty. No to kwalicka możemy walnąć. No. Ja tam mam jeszcze taką sąsiad z kroplą taką, wiesz, taką kapana. Nakapało, opie, nakapało. Inga nie wie, ale o tym, wiesz, żebyś czasem się nie wygodzał. Ja tam mam schowaną ważką dwie. To Ida zaraz przyniosła. Ona jeszcze tam goda z tą małą. Musimy poczekać, bo jak to obejrzy, to koniec. Ty, ja jest normalnie dumny, że mam taką dziołcha. Taką dziołcha w naszej familii jest. A ja jest dumny, że jest jej upór. No czegoś nie, bo odbier ten telefon, słyszę, że dzwoni, nie? Jezus, tyś wiesz co, nie mógłbyś tego A ja odebrać. bym mógł, ale ja tam z nim, Cicho, co by tak cicho być. Halo? No, dobry wieczór. A co to dzwoni? No, z Anglii dzwonią. Aha, a to, on czy ona? Ona. Ja, no wszystko dobrze. Fajnie się sam miała z nami. Tak myślę. Ty, Sama spytaj się, wszystko czy- pogodą. Spytaj się, czy Cicho by być, no bo czekaj, bo on mi sam nawijo. Co zaś chcesz? ona nie mogła ostać jeszcze z tydzień. Ty sobie wyobraź, że tak się martwił, co my sam będziemy robić z Wikusią, a teraz to by chciał, żeby sama jeszcze została, no. No. Zachciało mu się. No. On leci sam wszystko pogodą. Ja, my są umówieni. Marian po drodze weźmie Bogdana, z żoną miała. To dom ci ją, co? Wikusia! Chodź no, mama dzwoni. O, No. mama. Chodź tu, bo chcę słyszeć, co tam godosz. Wiki, Tak, a chciałabyś tu ostać jeszcze? Zostawił mi. Dobra, wodę, małą. tak. Powiedz, Kaś była w Katowicach. Byłam w Katowicach z wujkiem. Wujek mi pokazał takiego pana, co przyłączył Polskę do Śląska.
To ona to sprawia, ty. Widzisz, coś ty tam nagodał, ty. Fajnie, fajnie. Fajnie. Tak. Ona się mnie pytała, czy ten Suski pił, czy nie pił, nie? My tu przynajmniej umyjemy. Nie, widzisz. Dobra, musimy się brać już, nie? Zęby trzeba umyć. się jeszcze piwa napija. No normalne, no co byś tak powiedział, herbatka sobie zrobię, to nie. Herbatka, kamelki wydaje się. O! Chcesz jechać do tej Anglii, co? No, to wujek też nie chce, żebyś ty jechała, no ale ta mama, czy ko tata, czy ko... Zaś przyjedziesz na drugi rok, wiesz? No, to pa. Ja się pożegnam z wujkiem. Cześć. Cześć, patrzcie tam jak zapilnujcie i walcie. Wiki! A pozdrów mama i tata! Ty, co się stało? Ona się straciła. Jak to się stało? Nie godaj poszło. Ty nie godaj kuku, to ty. A kaj masz kobieta, kauna jest. No to Trzeba ją poszukać. I co? Nie ma No jej kaj. Idziemy ogłosić to. To idziemy. Nie, ludzie, wiecie co to będzie? Tyś tu jest! Co się stało? Czemuś tu uciekła? Co się stało? Ja nie chcę jechać do Anglii, mama tu przyjedzie, to jest fajnie. Jerunie, dziążko, jasne, że mamulka twoja przyjadą, a ty ostaniesz z wujkiem, nie? To teraz Jasne. trzeba się spodziewać.